alam tara e yaali ila alladina faade ɓe nafagu nafigiɓe yaquluna hiɓe wiyana li ihwanihim musidɓe maɓɓe alladina ɓen kafaru yedduɓe musidɓe maɓɓe heferaɓen hiɓe wiyana ɓen min ahlil kitabe immorde yimɓe defte ɓe hiɓe inna la in ukhrijtum wallahi son yaltinama madina ɗo si mouhammadou wi yaltinayi on madina ɗo minen nafigiɓen fof andela nahrujonna min yaltay ma akum wondude e moɗon min yara kala ka yarɗum fi andingol on ko en goto minen komin feññiniri islam ko fiyo min wona en toon espionnage min anda kowoni feƴƴude toon abdoullahi bne ubay bne salul e fedde mum nde woni yewtude ɗum allah daali ɓe inni wala no tigu menen ɓe yiwɗon min ɗoftotako fikum e moɗon ahadan hay e goto min ɗoftotako goɗɗo e haɓugol on abadan pooma wayin ɓotitum so tawi woni on haɓama ɗo kaddi de salanan surannakum min wallay on walla allah noon yashhadu kanko imo seediti inam no kamɓe la kadibuna ɓe fenay seede o nde waɗunoɗo pen eɗen andi ka ballal ngal waɗunoɗon ɓe inna la in ukhriju wallahi so tawi woni allah daali la in ukhriju wallahi si ɓe yaltinama bimana alyahuda si yaltinama madina la yakhrujuna kamɓe nafqiɓen ɓe yaltatama an wondude e maɓɓe furay wala in ɓotilu wallahi hay so tawi woni ɓe haɓama la yansurunahum ɓe nafiqiɓe wallataɓe wala in nasarum hay si ɓe wi kadi le ɓe wallayɓe la yuwallunna al adbara ɓe hoccintinayi duburuji maɓɓe ɗin ɓe doga summa la yansaruna refti ɓe wallatake allah daali la antum ko onon ashaddu ɓuuri tiiɗude rahbatan kulol fi suduni ka ɓerɗe maɓɓe alyahuda e nasara ko hulata on kon onon julɓe ɓen anduɗon on anda kulolngol hino ɗuuɗi minallah ɓuuri koɓe hulata allah kon dalika kode ɗum ɓennam saabu kamɓe comme koɓe yimɓe lafhuna e ɓe famata ɓe mara faam la yuqatilunakum ɓe haɓata on jami'an ɓe dendagal bimana ɓe fof ɓe moɓata ko ɓe mobilise o ɓe ara haɓugol o illa fi goran muhassanatin si wona haray ɗon e nder saare howande huɓintina hara hunde natata tawa on ton aw min wara e yuɗude ma e ɓawo miiru ko ni wonno ɓe haɓirta onon julɓe ɓen ɓe susta on tinade face à face wuri kadi ba sum guereji maɓɓe ni mbaynum hakkude maɓɓe shadidu hino tiiɗigoy ta sabu onon julɓe ɓen hiɗon sikkaɓe jami'an koɓe hawtodirɓe ɓe mana koɓe dental wa qulubum kono ɓerɗe maɓɓe ɗen shatta ko surtout de dalika ko waɗi ɗum gandam saabu kamɓe ɓawo mum koɓe yimɓe la yaqiluna ɓe haqqilta kama salil ladina hino wano misal ɓen min qablim adi siɓe ɓe e gariban ko ɓatti gaaɓu ɓen kadi meeɗino o baala amrin bonɗum fiyake maɓɓe ɗen wala hum nowoden ɓe adabu lette alimum muusude bonnere nde ɓe bonne allah nden ka masali cheytan noon misal iblisa ide qala li insan tuma nde wiyanno neɗɗo ɗimmo neɗɗo on yeddu e ikfuru yeddu waɗu zina yaru beere nde yande wujju yande yettu yande finu yande tuma nde o yamirayno ɗum yimɓe ɓen no wayano misal iblisa tuma nde o wiyanta ɗum ɗo neɗɗo o falamma kafara nde tuma nde o cuynata neɗɗo on e yeddugol o cuyna noon neɗɗon ɗo ha o wujja ma ha o yara ma ha o zina ma ha o wara hoore hande kadi falamma kafara tuma nde o yeddi few iblisa anda way o hetti oɗo lanni yeddude mortiki wi e dina awa hande kadi noon qaala wiya heeyi inni min mbarin komi woɗɗitiɗo min ka e maɗa koko waɗɗa ɗo inni mi akhafullah miɗo huula allah moƴƴano rabbal alamina jeeɗo windere nde on sababu nusuli oɗo aya kadi no ɓe addiri ala daali fa kana laati agibatuma battane maɓɓe on kamɓe ɗiɗo kala annahum bimana iblisa emo iblisa yamiri on yo waɗu bone on tigui wakkili waɗi ɓeɗo ɗiɗo koɓe wi en kon finnariɓe ka nder yiite ɓe wono yey annahuma no kamɓe ɗiɗo finnari ɓe wono yey ka nder yiite khalidayni koɓe luttinteɓe fiya nder ton zalika ko ɗum ɗo jasau zalimin on judditoñoɓe ɓe inni en eɓe addi riwayaji buy e ɗum on nodday ka numéro ji 68 60 53 09 même numéro sur tous les réseaux fiyo en wawi humpitade ko karamakojo goo awa kelɗuɗo fewdo bani israil yeɗɗuɗo fewɗo rewowo allah iblisa immi wi faljinaymo kanko kadi ko himo faliti e suudu himo juula tun himo janga tun ko nder ton o woni jon noon yahoyɗo ha sukaɓe goo halfinimo bandirawo maɓɓe ɓe daari ɓe tawi alaka bandirawo maɓɓe wonata daɗa e kurkede e wujjede e violede e ko nantata e sonaka o karamakojo ɗo ɓe yetti o jiwo ɓe addi ɓe halfini o karamakojo ɓe nangi lawol maɓɓe ɓe yeehi e nder ɗum iblisa
qissa on no juuti seeɗa e raɓɓin ɗino to woni e nder ɗum iblisa puusi oɗo karamokojo molanaɗo rewo Allah gando ha o yani e o debbo ɓa o yani e debbo on debbo o jibini paykum iblisa toujours puusimo kadi yo war kum paykum yeeyi ɗon ha ɓa satti ha iblisa puusimo yo war o debbo fiyota debbo on woloy o yilti o waɗi ɓeeɗo fof hande kadi woni perduɗo woni hayɗo kono qissa muɗum on wiide hino juuti o nodday ka numéroji wawi humpodire hande kadi noon o laati kanko karamokojo waɗɗo ɗum ɗo on hoolaɗo jamfi on waɗɗo oɗo zina e kanko iblisa yamirɗo on ɓe fof maɓɓe hande kadi ɓewoni yimɓe yiite hande kadi ɓe fof maɓɓe ko ɗum woni ɓewoni yimɓe yiite karamokojo alyahuda on himo wiye Barsisa ko ni woni inde makko nden Barsisa ko ɗo woni ko sukaɓe go hooli tawi alaka ɓe accata bandirawo maɓɓe e haqqille maɓɓe hara o hisay ɓuri ka jungo oɗo karamokojo wiyeteɗo Barsisa wona annabajo kono ko aaden gando fewɗo ko ɗoni ko heeɓi oɗo jarrabuye yo Allah dando en jarrabuye sonnaɓe so yi Allah subhanahu wa taala yamiri yo sonnaɓe mbumota en yiwɓe enen worɓe ɓen o nelaɗo kadi yamiri wota gorko e debbo weddudu ko saabu andugol musiba kon ton kon saabu o ko karamokojo dewo Allah molanaɗo ni Allah daali ya ayyuha alladina kono ɓe amanu gomɓe ittaqullah huule Allah wal tanzur koni yo ndaaru yo werefiu nafsun wonki wo wonki ma gaddamatte koki ardinani kon hoore makki li gadin janggo siko ko boni ki sansa ki ɗuyta siko ko moƴƴi ki wakkilo ki ɓeyda kono fa hasibu anfusakum min qabli an tuhasabu goto kala yo werefiyan hoore mum anda ko honɗum ardini si min mi werefiyanima no woodi moƴƴimago toon ɗimi anda no woodi bonɗimago toon ɗimi anda min Abdoullahi Kala amma noon sa werefiyani hoorema iɗa andi ko ñalluɗa wolude eko woluɗa ila jibinaɗa a anditata fof kono iɗa wawi résimude min kadi Abdoullahi Kala miɗo wawi hasbirde hoore an noon donc Allah daali kono yo ndaaru wonki ko ki faggitani hoore makke li gadin janggo wattaqullahu li Allah inna allaha Allah khabirun ko humpitiɗo bima ta'maluna ko ɗum gollude kon wala takunu watan laato kalladina wona ɓe nasullaha yejjutuɓe Allah fa ansahum anfusahum Allah kadi yejjintini ɓe hoore maɓɓe ɓe yejjiti fi diina Allah kan ha ɓe yejjiti fi hoore maɓɓe saabu sa yejjiti a welsindiki a néglissi fi juulugol ma horugol ma ettugol zakka hara a innay ko diina Allah kan yejjutuɗa kono ko hoore ma yejjutuɗa saabu ko anna ɓoyte ka yiide ulayka ɓeeɗo humul fasikuna kamɓe ne yaltuɓe ɓen e ɗoftare la yastawi fotata ashabu naari yimɓe yiite ngeewa ashabul jannati e yimɓe aljanna ɓe ashabul jannati yimɓe aljanna humul faizuna kamɓe on mala ɓen ala dali law anzalna ara men jippinno hadal qur'ana nde ɗo qur'anare ko ɗum woni ala jabal ni e dow fello molanango wona mon nimba ma mon kakulima e ko nantete ma fello uhudi ma fello tuuri sinin ka annabi Moussa Allah yewtidi ɗon ara men jippinno nde qur'anare e hoore wona gon fello lara ayto wallahi ene fello gon hashi an hingo yankini hingo muncano hoore maggo mutasaddi an hingo fecco hingo munco saabu ko Allah subahana taala jippini konde e hunde mawnude e ko ɗum woni e nder e hoore maggo yon noon yiya ɗo sukaɓe hino hunji nde qur'anare hino ɓorni t-shirt e ballon hino hunji nde qur'anare hino watti jinji hino daasa hino waɗi bo diho hino jokka jiwɓe ko nanta tawi mum o yii naadugol ɓe sukaɓe janngugol hifzu qur'an tartil on tun ko alda e firugol anda ko nde wi anda ko nde yamiri ɗum ko ella komi wi ko ella wona naadugol ɓe hifzu on ɓe hunjo na ɗum won ella ko jannugol ɓe ngol tun nde qur'anare ɓe kippa hunjagol nde tun ɓe kippa lekkol ɗon tun ɓe ronka firanede ko woni kon e mayre min ni en ɗum ɗon ko ella haray wattane yiili e muɗum enen mawɓe ɓeeɗo sukaɓe e mawɓe ɓeeɗo jiwɓe ko nanowo France andi ko porto ñaaɗi kon donc aɗum no handina en kadi ko hunjiɗa qur'anu ko hunjiɗa qur'an sa anda ko nde wiyata kon a muta e mum ñande sa anda kadi ko nde yamiri kon a wonata ɓattotoɗo e muɗum kadi saabu ɓay a anda Allah subhanahu wa taala on o daali wala takunu watan laato kalladina wano ɓen nasullaha yejjutuɓe Allah fa ansahum anfusahum ha ɓe yejjiti hoore maɓɓe ulaika humul fasiqun la yastawi fotata ashabu naari yimɓe yiite wa ashabul jannati yimɓe aljanna ɓe ashabul jannati yimɓe aljanna ɓe humul faizuna kamɓe no malaɓe nam arten ka aya law anzalna ara men jippinno hadal qur'ana nde ɗo qur'anare ala jabalin e dow fello la ra'ayta yeynogo khashi an hingo yankinano Allah mutasaddi an hingo fecco min khashiyatillahi modde kulol Allah wa tilkal amsal ɗiɗo misaluji nadribu ha linnas meɗen piyana ɗi yimɓe ɓella Allah mno kasa kamɓe tafakkaruna ɓe mijjito to
huwa alladi kanko Allah woni o la ilaha ala reweteɗo illa wa sona kanko Allah alimul gayb kanko woni annduɗo ko wirni wa shahadati ko woni kene huwa arrahman kanko woni Allah jeyɗo yurmede nden aduna ɗo arrahimi jeyɗo yurmede nden tun hertanide gonɗuɓe ɓen tun lahara wallahu kanko woni Allah alladi o la ilaha ala reweteɗo illa sona kanko almaliku lanɗo alquddusu laaɓuɗo assalamu hisuɗo almuminu hooliɗo almuhayminu ƴellitiɗo alazizu tedduɗo aljabbaru huwa o kala ko faala ɗum takabbiru mamunentiniɗo subhanallahi laaɓare wodani Allah amma yushrikuna gay kon noon shirkude kon huwa allahu kanko Allah woni o alkhaliqu taguɗo o albari'u kanko woni fuɗɗiɗo tagu ngun almusawwiru mbaadino ibnu adama o ka nder reedu nene makko lahu hino wodanimo kanko Allah al asmaul husna inɗe moƴƴe ɗen tun inɗe moƴƴe inɗe labaɗe hino wodanimo hiɗe yeehi ha capanɗe jeenayi hiɗe yeehi ha hiɗe ɓuuri yusabbi lahu ino sobbinanoma ma fi samade denda nangal ɓe ɓe kamuli wal arde e ka leydi wa huwa al azizu kanko Allah woni tedduɗo al hakimu ñeñuɗo e ñawre makko suratul mumtahana madaniyatun bisimillahi rahmani rahim sababu ngol nuzul ɗe ayaji aranɗe ɗo ko hoore oɗo sahabajo wiyeteɗo hatib ko badriyankejo nelaɗo fokkiti waɗoygolo gazwu fatuhu makka o suuɗi o windi lettere o jonni sonnajo on sonnajo ƴetti lettere on ukki ka murɗi mum yo yaw jonnoya ɓeɓe makka andinaɓe yoɓe heɓilo dey andinaɓe ɓe wattu yiɗi dey nelaɗo fokkitiɓe ƴettude kamɓe sahabaɓe ɓen kanko winduɗo lettere on tigui ɓe fokkiti hawgol waroyaɓe ma ata koyaɓe ma ni e ni yoɓe reno yoɓe pottito yoɓe ewutu tawi noon wona hunde nde hani wadde o waɗi ɗon ko nela Allah e nela ɗon o hani laaɓande reedi e gomɗiɓe ɓe wona heefayaɓe ɓen tawi o bonni Allah jippini o aya ala daali ya ayyuha alladina amanu kono e gomɗin ɓe la tattahidu wotan jogitude aduwi wa aduwakum ayɓe am ɓen eyɓe moɗon ɓen awliya a weldiɓe tulɓuna hiɗon fero ilayhim faade e maɓɓe bilma waddati giggol wagar kafaru gomɗiɓe yeddiɓe ma jaakum konko ari o min alhaqqi immorde e gonga wagar kafaru ɗon andi gomɗiɓe yeddiɓe ma jaakum koko ari on ɗum ɓuura anare nde min alhaqqi immorde e gonga yukhrijuna rasula ɓe yaltinine laaɗon wa iyakum e onon tigui ɓe yaltini on ko galleli moɗon an tu'minu billahi fi ɓay hiɗon gomɗini Allah rabbikum jeeɗo on in kuntum so laatike harajtum on yalti jihadan haɓugol jihaadu fi sabili fi bandugo lawdine Allah lawol angol wabtiga mardati e ɗaɓɓugol yarlu e an o to sirruna onon hiɗon suuɗa jaka ilayhim faadeɓe bil mawaddati giggol ne ko haataɓe woni ko wona yewtede ɗum giggol ko suuɗi kon hakkude makko eɓe heeferaɓe ɓuura siyankoɓe wana wa min alamin ɓuuri andude bima akfaytum konkon ɗum suuɗude wama alantum e konkon ɗum feññinde oman yafalu kala huuɗo ɗum min kume moɗon fogadu dallara gomdi o majji sawa a sabile laal fotodirgol ngol in yahtafukum si ɓe heeɓi feere mo on kamɓe ayɓe moon ɓen kayɓe heeferaɓe yakunu lakum ɓe laatanton adan ayɓe ɓe on e contre mo on wa yabsutuɓe fonta ilaykum faade e moɗon aydiyam juuɗe maɓɓe ɗen walsinata meɗen ɗe maɓɓe ɗen bi suu'i no boni ala kono ɓe nangira on o wadduɓe yelike law takfuruna nde yeddo toon wawonno ɓe way noon onon ko ɓeeɗo noon suuɗo toon feñi furñita noon gundo qissa on no juuti ko honno o jonniri o debbo o leetel ko honno Allah andiniri nelaɗo ko honno honno inete nelaɗo neliri goɗɗo no jeeya e maɓɓe Seydina Aliya ɓe yehi ɓe hettoyi oɗo leeteɗe junngo makko ɓe ardi ɓe jonni nelaɗo tawi ko tawi ko toppo tawi ko jampa ko ɗum woni e nder muɗum on smati Seydina Omar maki yo nelaɗo accu kanko Seydina Omar o waramo kanko Hatib nelaɗo maki la acce ɗon wargol mo andite o sahabajo ko badiriyankejo ko nden ñande nelaɗo maki hay so tawi hadis on sella ko nden ñande ɓe maki e ko onno yo yimɓe badri if alu ma badalakum huwe kala ko faala ɗon e gomɗi on yaafama mi sarsanike on Allah yaafike on bakkatuji mon ɗi mi sarsanike on natugol aljanna on sumati kanko Hatab o tuuɓi o rutti ka Allah Allah daali in yastafukum si ɓe heeɓi kotumo on onon julɓe ɓen yakunu lakum ɓe laatanton adan ayɓe ɗon andi aɓe sutuɓe fontay ilaykum faade moɗo aydem juuɗe maɓɓe ɗen fi piigol on walsinatahum eɗen ɗe maɓɓe ɗe bi suu'ino boniri wa wadduɓe elo law takfuruna haɗa on yeddayno lanon ta on faakum on say noon nafata on arhamukum en ɗammaji mon ɗin en ɗamman ko wuuru ɗon kon ɗum nafata on wala awladukum wona ɓiɓɓe moɗon ɓe yawmal qiyamata ñande dargal yafsilu kanko Allah sendiniro baynakum hakkude moɗon wallahu Allah bima ta'maluna kon ɗo gollude kon fof basirun ko sotiɗo lagare kanata lakum gom ɗi latani ko uswatun hasanatu ñentinal moola nangal fi Ibrahima fi annabi Ibrahim
walladina ɓen maahu wonduɓe makko gomɗinɓe id qalu tumane ɓe darinoɓe wiyani li qawmi wiɓe maɓɓe inna menen da bura o min ko min woɗɗitike e moɗon min pottitike e moɗon wona en gotum few min pottitike e moɗon ko min ma tabudune kon konɗo rewde min dunillahi ko hewta Allah kafarna bikum inna menen min yeddi on wa bada feñi baynana wa baynakum hakkunde amen e moɗon ala dawatu ngaygu neeɓi wal bagdayu konnagu abadan po ma hatta tu'minu billahi gomɗinon Allah wara wahdahu kanko tun ha gomɗinon Allah subhanahu wa taala kanko tun ha ngol konngol ɗo ko sunna yo en ñentingol ɓeɗo hon Allah subhanahu wa taala on daali wa bada feñi baynana wa baynakum kono ame e moɗo ala dawato ngal ngol bagda konnago abadan hatta tu'minu billahi gomɗinon Allah wahdahu kanko tun illa gawla Ibrahima sona konngol annabi Ibrahima ngol abi wonande be makko baba la astaghfiranna laka mi torantoma Allah yaafuye wama amliku laka mi wawanama min allahi morre kalla min shay'in hay hunde rabbana jomami alayka tawakkalna ko imanu komin hoolori wa ilayka kafade kama anabnan komin tubata mi rutto wa ilayka almasir kama ruttorde nden ɓenni rabbana jomami la tajalna wata waɗu men de fitnatan jarrabuye lilladina wonande ɓen kafaru yeddu e yaghfir lana men e yaafo men bakkatuji amen ɗi rabbana joomi amen innaka nan Allah antal aziz kan woni seeɗu ɗon alhakim ka woni ñeñuɗo e ñawre makko nde ka woni ñeñuɗo e ñawre ma nde on wandi Allah subahana taala daali ɗo wonde lagad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana wandi ko nde laaɗo yamiraɗe ñentingol musidɓe julɓe wona baba men duwaɗe ñentinde wona lamɗo men duwaɗe ñentinde wona hay karama komin fiinowo en on wonɗe duwaɗe ñentindere goto kala e men koye ñentin nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam hara yimɓe ɓen koye faamu ɗum watta ɗum ka fondoji maɓɓe Allah daali fala tajal wata waɗu fitnatan fitina lilla ɓe inna rabbana jomame la tajalna wata ɗumen fitnatan jarrabuye lilladina wonanda ɓen kafariɗo yaghfir lana yaafu men rabbana jomame innaka anta al azizul hakim si ɗon feƴƴi Allah daali laqad kana lakum gomɗi lataniki on men kadi fihim e maɓɓe uswatum ñentinal hasanatul labangal liman kana kala laatiɗo yarjulla mo tiggi Allah wal yawmil akhir mo tiggi ñalande sakkitorde nde wal yawmal akhir si woni ha kala tawɗo hino tiggi ɗum ɗon haray annabi Ibrahima woni ko ɗum woni haray woni ñentinɗo ko ɗum woni annabi Ibrahima alayhi salatu wassalam so tawi woni o waɗi ɗum haray oɗo kadi ko duwaɗo ñentinede e kanko annabi Ibrahima afwan yiltitoɗen seeɗa accon hakke ila ka wiɗen ɗon kaɓe inni ɗon feeñi ngaygu hakkude amen e moɗon ala dawato ngaygu wal bagda kon nangu abadan foma hatta tu'minu billahi gomɗino Allah wadaw kanko tun Allah subhanahu wa taala on daali haray ñentinal on duwama ñentinde annabi Ibrahima ɗon illa qawla Ibrahima sowona konngol annabi Ibrahima ko maaki kon illa qawla Ibrahima sowona konngol annabi Ibrahima ko makani kon liya bihi ben makko Azara wonde la astaghfiranna laka mi torotom yo Allah on yaafoma haray laatani ken annabi Ibrahima ñentinal e dendanangal peeji ɗin so nande hunde ɗon par ce que annabi Ibrahima torananoki baba mum insinagol falamma tabayyi anna lahu baɓan ganimo kanko annabi Ibrahima wonde ben makko ko jeeyaɗo yimɓe yiite tabarra amin o woɗɗitino e makko waɗananomo insinadu ɗum few donc enen kadi yo Allah dandu baba goɗɗo emen ma nene goɗɗo ma kala musidal goɗɗo emen so tawi woni ko kefeero haray ñentina annabi Ibrahima e piiji ɗin fof si wona ko fodi baba makko ɗo wonde o tarantomo Allah yo Allah yaafumo haray ko ɗum ɗo woni ñentinta saabu kankadi o waɗano si ɗum feƴƴi laqad kana lakum gomɗi laatani kon fimen ɓe uswatun ñentinal hasanatul labangal liman kana wonande kala on laatiɗo yarjullamo tiggi Allah wal yawmil akhiri wal yawmal akhir e ñalande sakkitinde o man yatawalla kala huccotoɗo sali fa inna Allah no Allah wal ganiyu kanko ni ngala yondiniɗo alhamidu yettiniɗo wandi laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ɗum ɗon feƴƴi ka suratuji dowji to hakkundeji to ɓe tanƴini ko suratu ahzab ɗum feƴƴino ɗon amma laqad kana lakum e ko ɗum woni fi Ibrahima kadi uswatun hasana ɗum ɗo kadi ari e ngol suratuwol ɗo wiyetengol mumtana donc haray ɓeɗo li ko jeeyaɓe e ñentinteɓe surtout annabi Ibrahima khalilur rahman asalla no tanƴina e surtout ne laaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alaihi wasallam asalla no tanƴina Allah en yeeji ala nde waɗata baynakum baynakum hakkunde mo wa bayna alladina hakkunde ɓen aadaytum ɓe ayruɗon ɓe añodirɗo min e moɗon
no tañƴinande Allah waɗata hakkude mon e maɓɓe mi wadda tan giggol saabu walla Allah gadi ɗum ko wawɗo kala hunde walla Allah gafurun ko yafata ɗo rahimu ko yumete Allah mi torkema ya hayyu ya qayyum ndendanangal ayɓe komi mari komin Abdoullahi Kala e ɓe wonɓe yentade kaseti a on ɗo e duriyaji amen ɗin kala ayɓe komi jogui Allah subahana taala wattuɓe yiɓɓe ya hayyu ya qayyum Allah daali la yanhakumullah Allah haɗali on ndey anilladina nde weldida ton e ɓen lam yuqatilukum tawɓe haɓali on fiddini ka dina walam yukhrijukum ɓe yaltinal on min diyarikum ɓe ittan ko galleli mo an tabarruhum nde ɗiggoto ɗon e ɓen ɗon moƴƴo ɗon e maɓɓe wa tuqsitu nun ɗo ilahen faade maɓɓe Allah haɗali on ɗum inna allaha nden Allah hibbul muqsitin himo yiɗi fenoɓe fent inna allaha nden Allah hibbul muqsitina himo yiɗi nunɗuɓen kanko Allah innama yanhakumullahu ande noon ko homɓe Allah haɗi on e weldudogol joni awalegoy anilladina ko ga e ɓen qatalukum haɓuɓe on kala haɓuɓe on Allah fiddini ka dina wa akhrajukum ɓe yaltino min diyarikum ɓe ittingo galleli moɗon wa zaharu ɓe wallidiri ala ikhrajikum e dow yaltingol on ɓeeɗo wata jogui to ɓe jatigi wata wellude e maɓɓe ta hunde wondu on e maɓɓe few wata hunde wondu on e ɓeeɗo o man yatawallam kala welduduɗo ɗo e ɓeeɗo fa ulaika humu zalimun aray ko ɓen ɗoni toñiɓe ɓen hoore mum ya ayyuha alladina amanu kono e gomɗinɓe ida jaakumul mu'minatu so gomɗinɓe rewɓe rew gomɗinɓe rewɓe ɓen ari o muhajiratin koɓe feruɓe iwi makka ari madina ma koɓe ferɓe iwi makka ko ɗulle ari madina famtahinuhunna haray teske ɓe taw jarribe ɓe taw Allah ko Allah alam ɓuuri andude ɓe imanihinna iman maɓɓe on fa in alimtumuhunna so on andi e maɓɓe mu'minatin wonde manna koɓe gomɗinɓe haray fala tarji'uhunna o taw ruttuɓe nattonɓe hande kadi ilal kuffari faade ka heferaɓe kala ɓeygu maɓɓe dogo ɗo arɗo en waɗa e takku jogoɗen jooɗoɗen jomben mo dewgal farilla e sunna hande kadi haray taskeɓe ko sonnaɓe jeego wonno ko waɗi ɗum e ari i makka ari madine ko ɓen Allah subahana taala woni ko yamiri ɗo haray yoɓe jarriɓe taw moƴƴa si tawi woni laatike iman o hino e maɓɓe haray wata ɓe rutte ɗana ɓe jonnitoye heferaɓe fiyon ɗum Allah daaliri fala tarji'uhunna to ruttuɓe ilal kuffari faade heferaɓe so on andi e maɓɓe koɓe gomɗinɓe saabu haray ila kaɓe gomɗini ɗon lahunna hillu lahum haray ɓe wonali ɓe daganiɓe heferaɓe wala hum ɓen heferaɓe kadi wonali yahilluna lahunna hino daganiɓe kamɓe sonnaɓe ko woni noon kamɓe heferaɓe dépense ɓe ɓen ha jombi ɓay islam kañum wona tooñe Allah daali wa atum jonniteɓe ma fa u kala ko dépense ɗon kon jonniteɓe haray hande kadi debbo wontiɓe ngumo on wala juna aleykum bakkat faaki en tanki wonnande jombo toon ɓe iɗata e to wonna son jonniɓe ujura hunna e teŋeji maɓɓe ɗin wala tum sikku wattan joguito kadi ɓi somil kawafiri dewgal keferan kako wasalu tere lande onon julɓe men ma an faɓutum kala ko dépense ɗon e ɓeygoli mon doguɗi yehi ɗin wali yasalu kamɓe kadi efiraɓe yoɓe landema an faɓu kala ko ɓe dépense e ɓeygoli maɓɓe arɗi ɗin kamon rembourse on ɓe remboursa on dalikum ko aɗugol ɗum ɗo hukumullahi ko ñawore Allah ndenni yahkumo himo ñaawa bayna kum hakkude moɗon walla Allah alimu ko ando hakimu ko ñeñuɗo ñawore makko nden o in fatakum si perdiri on noon joni chey un goɗɗum onon sahabaɓe min aswajikum immorde sonna e moɗon ɓe woodiɓe manamo ɓeygu mum dogi hunde on hettali e jawdi ndin e teŋe ma on hetti kono ɗuuɗali haray ko honno Allah subahana taala warri ɗon Allah daali wattaqulla toujours huule Allah alladi o allaji antum mo tata onon mbihi e muɗum muminuna hiɗon gomɗini o allaji mo tata hiɗon gomɗini Allah daali o yamiri en moodi wonde yo en hulumo ya ayuhan nabiyu kayo annabaji Allah ida jaa aka si arima al muminatu gomɗinɓe rewɓe yubayinaka hiɓe ahoda e ma hiɓe haldida e ma ala Allah yushrikna e ɗo wonde ɓe shirkanta billah Allah shay'na hay hunde wala yasirgina ɓe wujjata wala yaznina ɓe zinata wala yaɓutulna ɓe warata awladahunna ɓiɓɓe maɓɓe ɓen wala yatina ɓe addataɓe buktanin tooñe yaftarinahu mo ɓe faggiti bayna aydinna yesso maɓɓe wa arjulinna koyɗe maɓɓe ɓe mana ɓe addata boni wo e nder ka ɓe yaari ɗon Allah daali wala yasina ka ɓe addatama kadi fi marufin e nder moƴƴere ko yamirɗaɓe Allah daali fa ɓa hunna haray yeeyoddu e ɓeeɗo haray haldude e maɓɓe astahfir lahunna latoronɗaɓe Allah yaafu inna Allah no Allah gafurun ko yaafutoɗo rahim ko yurmeteɗo aray ɗum no andina en kadi jaka sonnajo noon e wo paljereji e geddi ko wondi so wonda e gotel e ɗiɗo piiji jeegoo ɓay ko ɗiɗo Allah neli nelaɗo makko on si gomɗinɓe rewɓe gomɗinɓe ɓen ari o ndaaru ɗiɗo yo tasko ɗiɗo yo waɗ ɓe examen ɗiɗo piiji jeegoo wo so tawi woni ɓe acci ɗiɗo
hara ene laaɗo ahude e maɓɓe ɓe naata ka dina ɓe wona gotol. Donc hara hino holli kala sonnajo ko ɓoyli o boni yawo so wonda e ɗiɗo jeego haray ko wajibi e modi makko yo muñño ɓe wonda. Amma noon gotel e ɗiɗo si woni ɓay Allah tigi wanno condition ɗiɗo hakkude ne laaɓe e ɓeya, donc haray si ɗiɗo no toon haray gorko on ko yo eto ɓoosa gokku ha ɓeygu makko ƴoya ɗum, so iwali ɗum haray no yoni preuve ko Allah subahanahu wa taala ko accitirta ɓeygu makko haray o mara bakkatu. ya alladina kono e ɓe amano gomni la tatawallaw wata o welludu dey gawman yimɓe gadiballahu alayhim ɓe Allah subahanahu wa taala monani tikkani kadi yeysu gomniɓe ɓe taƴike min al akhirati immorde lahara on few ɓe andi ɓe heɓata kama e sal kuffar on heferaɓe ɓen taƴori noon min ashabil quburi e yiidugol e yimɓe ɓen ka kaburuji andi heferaɓe ɓen ino faami mo maayi lanni yitatake aduna Allah dal noon wota on jogito ɓeeɗo ɓe tikkere Allah woni ɗum woni alyahuda wota on jogito ɓeeɗo jaatiguiɓe par ce que so on jogito ɓe jaatigui onon kadi on hawka e lahara on wono kamɓe ɗiɗo ɓe halka kono kamɓe ɓe hawkiri noon tawa on considéra fi ko wiyete kon lahara. suratu saffi madaniyatu bisimillahi rahmani rahim sabba lillahi subbu hinaniki Allah ma fi samati kala kon kon kammulo ma firade kon kon ka leydi o wal aziz kankon tedduɗo on alakimo ñeñuɗo on ko ɗum woni e ñawore makko nden. ya alladina kono e ɓe amanu gomni lima taquluna kon ɗum wowlanton ma la tafalno kon ɗum ko tawata on gollata kon ɗum wowlanton kon huwata haldide yahay waɗa bayana hewta haldidaɓe ɓen e mum nodda téléphone haaji ɓo o waynele embouteillage no nanguila ma joni watten janggo andi o woli ko huwata o opposanjo o wonɗo e ngu laamu wonɗo wadde campagne mi waɗanayi on pom mi waɗanayi on laawi mi waɗay courant mi waɗa ndiyam mi ampuɗo waya geno o ronka wadde ɗum oɗo kadi o jam fiki o jokki en kon enen lagini hino tiiɗi musidɓe julɓe wotta on wowlu ko anduɗon on huwata koni kabura mawnimaɗo tan mone indallahi ka Allah mone ko heɓoton ka Allah ko Allah monanto on anta ɓurude woloto mala tafalun onon tigui ko anduɗon on huwata. inna Allah ande no Allah yuhibbu alladina hemo yiɗi ɓen yuqatiluna haɓoɓe fi sabilihi fi ɓandugo lawdin Allah kan Allah no yiɗi ɓen saffan hara ɓe dari saffini saffeji ka annahunna hakke koɓe hiɓɓodiri a sikkayɓe buniyanu koɓe maadi marsusum sigodirde. wa id qala Musa antetumanane Musa ma kannole kawmi yimɓe makko ɓen ya kaw kono yimɓe an lima tudunani ko fiyon no waɗi siɗo lorralan kono wonɗo mi lorrirde wagat ta'lamuna gomɗile ɗon andi anni wonde min rasulullahi komi nelaɗo Allah ilaykum faade moɗon falamma zahu walla daari tumande ɓe oñino kamɓe huudu azaha Allahu qulubahum Allah kadi ko ɗum woni oñi ɓerɗe maɓɓe ɗen itti ɓe famugol dina wallahu Allah la yahdi o fewnata algawmal fasiqin yimɓe fasiqin ɓen. wa id qala Isa ante tumande annabi Isa makuno ibnu Maryama ɓiɗɗo Maryama o himo adresse o e maɓɓe wonde annabajo ara yaymo no wiye Muhammad o wi kono yo bani Israil innimi rasulullah komi nelaɗo Allah ilaykum faade mo musaddiqan komi gongodirɗo no lima bayna e dayya eɗen defte wonɗe yeeso am mina tawrata immode tawrata o bashiran komi weltinirowo bi rasulin wa mubashiran komi weltinirowo on safe komi informowo on bi rasulin fini laaɗo e atino araya min baadi ɓaawo am min ismu inde makko ne Ahmad koni o wiyete falamma jaantuma nde arnoɓe bil bayinati ujaji feeñuɗ ɗin ngal ɓenni haada siru mubin ɗum ɗo ko mbiloyagal ɓangungal ni oman ajulamu ala noon foto ɗo toñire min maniftala Allah dale ha o hewti on fende Allah liɓi hoore Allah alkadiba penale wawa kanko Allah yuɗu ahimo nodde wawa kanko Allah subahana taala yuɗu ahimo nodda ilal islam faade islam o wallahu Allah la yaadi o fena talgama zalimina ɓe toñoɓɓen yuriduna ɓe faalali yetto fiwunde ɓe ɗanninta nurallahi annora Allah o ɓe fam saabu ɗe kundule maɓɓe wallahu Allah la yahdi o fewno talgawma zalimina yimɓe toñoɓɓen yuriduna ɓe faala noon li yetto fiwunde ɓe ɗanninirta nurallahi annora Allah o ɓe fam saabu kundule maɓɓe ɗen ɓe wawata wallahu Allah mutimmu nurihi o timminay annora makko on e fali force o timminay awalagol ko ɗum dina makko kan wala wukkari hal kafiruna ha seferaɓen añi walladi kanko Allah woni on sakhara lak walladi ko kanko Allah woni o arsala nelɗo rasulahu nelaɓe makko ɓen beluda wondude e peewal o dinil haqqi e dina gongal yuhirahu fi o feññin kaɗo dina ala din e ori dinaji ɗi tiɗɗin kulliji fof majji
walaw kariha almushrikuna so sirkoɓe ɓen salike wasta'inu walaw kariha almushrikun hay so tawino sirkoɓe ɓen salike Allah daali ya alladina amanu kono e gommi hal adullukum tawi son acca emitindinam ala tijaratin e dow julankako e dow commerce mo naata toon tata on ɗo na basal aduna to woni ko dandata on ta danday on basal aduna e lahara accemi haalana on ngun julankako ngun julotoɗon nani inchallah en acci en tuuɗi noppi yo Allah daalu Allah daali hal adullukum tawi son acci emitindinam ala tijarate e dow julankako to jiikon nguno danda o min adabin alim in modde letteyte goo tuminuna billahi koyo gomni Allah gomɗal sellungal wa rasule nelaɗo makko o wato jahiduna tinnoɗon fi sabilillah fi ɓantugol adina Allah kan tinnoɗon ɓe mo walakum jawle mon ɗe anfusukum e wonkiji mon ɗi dalikum ko waɗugol mon ɗum noon hayru lakum ɓuuri o moƴƴande en kuntum sollari ke e taalamuna hiɗon andi so waɗi ɗum kadi yahfir lakum Allah yafaton dunubakum bakkatuji mon ɗe oyde filkum naada on jannatin aljannaji tajritano ila min tata sengol e majjalla naado candi nayi ɗi yewtuno ɗen fi mum ka suratu Muhammad o masakin e hoɗide tayyibatan laaɓuɗe fi jannati ade wonde e nder aljanna ñiiɓal dhalika alfawzu l azim ko ɗum ɗoni malal mawnu ngal ngal yo Allah on tawnu en wa ukhra ko ɗum woni e goɗɗi ñaameteji goo kadi no ka nder aljanna toon ɗi inɗe mo wolaka to e buuna haa ɗi tawata ɗum yiɗi ɗi e ko yoɓirta on nasrum ɗum woni ballal min Allah mode kala wa fatun e uddital qaribun ɓattingal wa bashiri mu'minin weltinide gomniɓe ɓe wonde heɓe naat naatal aljanna so ɓe duumi ke golle moƴƴe ko ɓe woni ko ya walladina amanu kono e gomniɓe kunu laati ansar allahi wallitotoɓe Allah yo walloɓe Allah kama Isa bnu Maryama no annabi wa kama qala Isa bnu Maryama no annabi Isa ma kiranno lil hawarina sahaba makko ɓen o moɓe fof ɓe arka kolo o inni enen man ansari kon boni wallowolan ilallahi faade Allah ɗum ko ɓaawo yi kanko annabi Isa wonde anna saraɓe bere ɓe gomɗinamo ɓen e alyahuda ɓen ɓe ɓimo warde kanko annabi Isa ko ɗum woni ɗen andi qissa muɗum on feƴƴino o waɗi oɗo duwa o landi sabi makko ɓen kombo wallatamo mana kombo jaɓata yeeso makko ngon kanko Isa watte e makko ɗum heeɓi suka ɓurɗo famde duuɓi on présenti laabi tati tawi annabi Isa falaka e on wonu kono tawno goɗɗo présentaki o jaaɓi Allah daali onon kadi woni walloɓe diina Allah kan wano o suka ɗo wono ɓeɗo sahabaɓe annabi Isa sappo e goho wono ɓe darurno noon nde ñande ɓe wi ɓe défensay ko ɗum woni annabaji maɓɓe on ɓe défenday e makko Allah daali onon kadi koni yo on wo nisi on jaaɓi man ansari ɓawi kombo wallatala ilallahi faade ka Allah fa qala al hawariyun wupparawna en fof mana jatiguiɓe makko ɓen fof kanko honno innete ɓenina hano menen ansarullahi min walla Allah menen ko Allah min wallata goɗɗo ko